Benvenuti. Welcome to Language with Sarah. I'm your Italian teacher Sarah, and in today's lesson we will learn about the 10 phrases. The 10 phrases you can use to express your happiness. So let's start. Iniziamo. Our first phrase is Sono felice. I'm happy. Sono felice. I'm happy. Sono means in English I am. Sono, I am. Felice, happy. Sono felice, I'm happy. Next one is Che gioia. What joy. Che gioia. What a joy. Gioia is similar to joy, so you can remember this today. Joy, gioia. Che gioia. What a joy. If you're new to my channel, then please subscribe it for more helpful and short videos like this. I every day upload a short video so you can practice your Italian with me every day in just 5, 2 or 3 minutes. Next one is Sono al settimo cielo. Sono al settimo cielo. Settimo cielo. Sono al. I am on settimo cielo. Cloud 9. Next one is Che felicità. Che felicità. What a happiness. Che felicità. What a happiness. Felicità. Happiness. Felice. Happy. Felicità. Happiness. Che means in English what. Che felicità. This is a small phrase. You can remember this today. Repeat after me if you want. Che felicità. What happiness. Felicità. Happiness. Next one is Sono contentissimo. Sono contentissimo for the masculine one and sono contentissima for the feminine one. I am extremely happy. I am extremely happy. Sono contentissimo. Repeat after me if you want. Sono contentissimo for the masculine one for the men and sono contentissima for the women's. Okay? Next one is sto ridendo da un orecchio all'altro. Sto ridendo da un orecchio all'altro. Now I say this sentence slowly that you all can understand the pronunciation of all the words. Okay? Sto ridendo da un orecchio all'altro. Sto sorridendo. I'm smiling. Da un orecchio all'altro. I'm smiling from ear to ear. Now let's move on to our next phrase. This one is Sono pieno di gioia. Sono pieno for the masculine one and sono piena for the feminine one. Sono pieno di gioia. I am full of joy. Gioia, joy. Gioia means in English joy. I am full of joy. Next one is Non potrei essere più felice di così. Non potrei essere più felice di così. I couldn't be happier. Non potrei, I couldn't, essere più felice di così. Be happier. Next one is Sono euforico. Sono euforico for the masculine one and sono euforica for the feminine one. I am euphoric. I am euphoric. And next phrase is Che bello. How beautiful. Che means in English how and bello means beautiful. Che bello. How beautiful. And next one is Che bella giornata. Che bella giornata. What a beautiful day. What a beautiful day. Che bello. How beautiful. And che bella giornata. What a beautiful day. If you like the video, then please click the like button and comment on this video. And don't forget to subscribe to my channel for more helpful and short videos like this. This is the most fun and easiest way to learn Italian in short terms. So don't forget to subscribe to my channel.
Language with Sarah. Okay? Thank you for watching. Ciao, a presto.